kado gawe jurpi doan lapen karbi ara doan panstame aprangsi nilitum terang TV official channel hin panstame card on pujilo card off pini nami tuma thingno na kebang bangalalo aprangsi alam the bangalalo pini pen kitchen pini indeng kora sirkep hawar karbi risonip so rong aje bangso rong aje ahawar tins tame mesen pen ipachun ponje pham nilitum terang TV official lahin bens tame rana me hirzumi nanghang pilo lapen nilitum methang jutang jubat ansu se pangtunang lapen methang hapindeng sumpot ansu se pachanan lapen anutin karbi aradon tame ahawar tinelong tame opportunity pen chitudun iglona alira champi dun iglona lapen ahawar tinelong la patir pi ponatum tame ansu se kleme dame ansu se alira champe duluna nali tumapan hirjumi ang pidung lo lapen anama hirjumi nahang pidung lapen don mani tum nani tumhan isi kinisen abirta do lapu alangli penet nang pathan igona ili tumhan lo nama tupan lalo isi birta kimi abangga lalo komat ni according je mate abang pubang pi lun kilun aning hang mate ka chipate ning hang abang pubang pi tum aphan isi birta kimi awar selang lo lagenon labang sochik lo tarik inkoy pen thongkepan Karbi Anglong Singing Star 3 abang so ba duik po lasi hala solong kacipate je bang lo nililang thanik po no entry fee mane fee nang nilo lapen adun tu dolang song Hindi Assamese and Karbi lalo labang soang bong benang tum chongwai melo kalau bang sinang tum kilunji ma lapen puthot aku duration 60 seconds without track mane labang ka music avelo track avelo lapen aku dutulang the video should be landscape mode mane nang tum hedi landscape bang sianang po lapu arjon bang galilo lapu arpan bang sala video bang nang tum chesimarnang po lapen video quality not be less than 360p labang so abang ke nang tum 360p pen aki kom bang nang tum labang so video bang pi long lelo lapen abad bang nang tum pimelo ko an ma ke paklar ji stamen nang tum 360 pen aki kom bang ke long gelo lapen dotulang submit your video to our WhatsApp kado ka WhatsApp number dolo la siladak video bang nang tum so WhatsApp number long sinang tum send iglang po nilimo pen than lo audition date labang ke non tarik inkoy pen tarik thongkepan lasi kado ka according to your tame nang tum chipati dun ikha Karbi Anglong Singing Star 3 along lasi pini nang tum han birta kimi bangala lo nili tum na chini bangke lasi kado gawe labang so Karbi Anglong Singing Star 3 labang so kepatir pi bangso kibi pon akhai pi tum han stame rana mi hirjumi hang pilo lapen alang litum stame claim damme lasi pini nang tum terang tiba hin pen nang tum thaino ki bang bangke laan velo lasi kado gawe bangso video nangkalan duna korting jir mate Karbi ara doan stame aku suri kacuro paziro lo lapen ansu se pache thaing phan labang so video nang tum share ikha lapen nalatum labang so channel long ke bang chenglang program tinal tum channel nami subscribing no pasi lan lo lasi kado gawe mas nami domi thami karo